Hefur þú brennandi áhuga á því að elda mat frá grunni og nota hráefni frá Norðurlöndunum í að elda einfaldan og heilbrigðan mat? Hefur þú áhuga að vinna vikuferð í Washington með uppihaldi og fá að starfa með matreiðslu í einu af sendiráðum Norðurlandana í Bandaríkjunum? Þú getur einnig fengið tækifæri að spreyta þig á einum af topp veitingastöðum í Washington og vera með í að elda hollan mat fyrir 60.000 bandarísk skólabörn. Auks allt þessa fengið þitt eigið lærimeistaralið, fengir virðulega viðurkenningu og að hitta sænsku krónprinsessuna. Þá skaltu gera eftirfarandi. Setja saman einfalda kalda máltíð sem hægt að taka með í ferðalög eða snæða í skólanum. Taktu þau upp á myndband með farsímanu þínum eða með annars konar myndavél hvernig maður útbýr máltíðina og lýstu hvað hráefni þarf til. Segðu okkur hvers vegna þú heldur að hráefni frá Norðurlöndunum séu góð undirstöður hráefni þegar útbúa á flottan mat frá ungt fólk. Kynntu sjálfan þig og hvers vegna þú ættir að vinna.